Jiwa saya jatuh di tanah. Karena kita rindu, aduh sayang. Sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Jantung hati, aduh saya ada di mana? Ngasihnya sekalian, jangan separuh-separuh ayah. Selamat malam, selamat berjumpa bersama seni lenong Nia Putri Betawi. Nia Putri Betawi yang mana masih dipimpin oleh Bapak Jurtulis Hasan Aje bersama istri Haja Aci Bola. Nia Putri Betawi yang beralamat RT 0014 RW 008 Rawalumpa, Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Yang mana kami telah sepakat lenong Nia Putri Betawi yang akan membawakan sebuah judul cerita, yang mana cerita ini dipinta langsung oleh Bapak tuan rumah. Yang mana cerita tersebut yaitu adalah Kaca Beracun. Cerita ini disutradarai oleh Bapak Jurtulis Hasan Aje, dibantu Bapak RW Kudi. Yang mana cerita ini penuh dengan kesedihan dan penuh tetesan air mata dan kekejaman juga. Sekali lagi, Kaca Beracun. Selamat menyaksikan. Hahaha. Lagi repot. Bu. Awak kudu pada lelemes dagang. Mana berambakan mulu. Laku mah belon, mana modalnya boleh minjem, Bu. Aduh. Minjemnya sama pimpinan lagi duitnya. 65.000, mana galak orangnya dia mah. Mana janjinya besok pagi bayar utangnya. Udah 3 hari saya keliling-keliling, mana kebanjiran di sebelah tadi. Aduh, motor mogok. Aduh, mana anak. Udah 3 hari saya belum pulang nengokin anak. Lah, kalau cara begini mah daripada dagangan gak laku, lebih baik saya pulang lah. Jalan pelan-pelan. Iya, Bang. Pok, iyalah Pok. Masih bagus-bagus ini Pok. Dari kecil iketannya sampai gede, saya gedein iketannya nggak ada yang beli. Belum. Aduh, bukan ngomel-ngomel lagi, Bang. Mana ditinggalin beras liter, Bang, sama saya. Udah 3 hari. Ada sein. Men ngeliatin doang, ngebeli kagak. Tuh, dari 2 lembar kangkung sampai 3 lembar saya jadiin 1. Udah, Bang lah. Saya ngeliat istri saya dulu sama anak saya makan apa kagak. Ya kalau saya udah pulang mah dia udah mau makan kayak kagak, kayak ketahuan sama saya. Iya, mana perut lapar ini lagi. Nggak ada yang beli, ibu mah tega sama saya. Ya ilah. Mana pikulan pada pecah digiling mobil. Mau pikul sama kangkung. Terbentang laut banyak perahu. Gajah Barong keluar. Ya. Rantai-rantai si kayu rotan, utan kayu dia seroban. Kalau ente ingin belajar kenal nih Gajah Barong penguasa si raja hutan. Gajah Barong belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Baik ini hari sebelum si Gajah Barong tinggal rumah aukil pendapat selagu-lagunya. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kalian kurang. Baik ini hari sebelum tinggal di rumah tangga sampar pada kawan bagaimana pengabarannya. Jejak lagi aja kayak. Ngapain? Agak. Gua keluar nggak gerutu aja setan. Kalau puyeng mikirin yayasan jangan ke gua keluar. Ya dah lu. Setan. Nggak tahu gua dari atas kali. Ya! Anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Apain? Mati. Mati. Iya. Jadi kalau anak ayam nyemplung ke jurang, mati. Tadi dulu, gua pikirin dulu ini. Anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Masalahnya malam ini gua pimpinan gua nggak nanya. Gua nanya main lenong di mana, gua balik ke Sungai Tahang. Remjana pimpinan. Suwe. Iya. Bongkar cabutannya kegombolan rumah tangganya. Bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan. Memang dikatakan kalau bilang enak mah enak. Enak lah. Adanya juga yang kagak enak. Apa tuh? Enaknya kalau ngelihat kuduk ada daun salam di atasnya. Enak. Enak. Kalau kagak enak nggak ada apa-apain. Nggak ada. Lapar ukurannya luar biasa. Ah, baik di hari sebelum bongkar tunggu pandai kawan. Ah, periksa pendapat bagaimana jadi. Oh. Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabar. Nih, perasaan nih Gajah Barong lambat laun melangkahkan kaki ke rumah yang tua. Nih, nyampe ke rumah si Wongkar yang tua pada si Gajah Barong. Pantang Gajah Barong ucap assalamualaikum keluar buah beri jari. Kar. Cerita panggilan Saudara Yani harap naik ke atas panggung. Sayang. Hutan. Kalau kagak mendak ukurnya putes. Putus. Emang udah ganti, Toy? Oh. Putus. Bukan putes. Bongkar. Gajah Barong nyampe. Dikit-dikit golok. En siapa? Siapa? Oh, dikirain Andono. Hei, en kemari. Ar, Hai. aku berharap kepadamu. Oh. Waduh, sehat. Kar. Gajah Barong. Iya, bongkar. Sampai lu lagi gua arep-arep. Arep-arep. Terima kasih gua lagi datang di arep-arep mah. Namanya mendingan aja kalau datang mah. Rokok-rokok mah namanya nggak beli. Oh, rokok-rokok nggak beli. Kalau lu datang nyamper gua. Iya, terus? Yang namanya rokok udah nggak bakal beli. Ada. Oh, dikasih siapa? Ih, gua namanya lu tolol nih anak. Rokok-rokok mau nggak beli berarti? Nggak beli. Lu punya duit nggak beli rokok? Jadi lu datang ke rumah gua. Iya. Lagi gua arep-arep. Terus? Yang namanya lu datang di rumah tangganya gua. Terus? Rokok-rokok mah nggak beli. Rokok-rokok nggak beli? Rokok-rokok nggak beli berarti gua nyopet rokok apa nyolong rokok nih? Rokok-rokok nggak beli mah. Gua tanya lu punya rokok nggak? Kagak. Kagak. Duit dari sore gua nggak punya duit. Yang namanya rokok nggak beli, lu nggak punya rokok, yang nggak ngerokok beb aja. Ya suwe. Kar. Bongkar kawan daripada si Gajah. Oh iya. Kar. Gua jalan sejalan-jalannya belakangkan kaki gua ke rumah tangga lu. Oh iya. Kaki gua apa kekapalan sih nginjak panas di aspal. Kekapalan. Iya. Kekapalan kalau banyak mah ditimbang. Masalahnya besi lagi naik. Sekilo 6.000. Ya. Kekapalan tuh yang perpanas kaki gua tuh. Oh iya. Bongkar. Bagaimana, Rong? Gua yang muda. Lu yang tua. Oh. Makanya gua datang ke rumah tangga lu. Gua mau damai, Kar. Oh begini, Barong. Lu jangan bikin malu. Kenapa? Kita seorang jagoan baju hitam, celana hitam nyoren golok. Iya, gua tahu itu. Di mana manusia sekelebat uangnya kita ambil. Terus? Itu pekerjaan kita. Betul. Bila mana yang bergerak kita bunuh mampus. Nama kita udah kegelatak, Rong. Iya, gua tahu. Malu sama Jaka Tarub. Tuh yang pada nonton tuh orang sepatan. Terus? Amin ember. Iya, siapa tahu kasih gift lo. Surya yang ngira. Surya mah entawa tuh anak. Kar! Hey. Makanya gua datang ke rumah tangga lu. Maaf gua ngucap assalamualaikum. Gua pukul lu. Lu kan tahu sendiri. Oh iya. Tanya dong, sebabnya kenapa gua pukul lu? Sebabnya apa? Orang baru tanya gua. Memang begini, Rong. Iya. Kalau assalamualaikum lu ucap lu bukan turunan ustaz. Betul. Hah? Juga bukan turunan kiai. Iya. Jagoan di mana ketemu musuh, ketemu kawan tepuk. Wah, jagoan. Itulah. Cuman lu bagaimanapun ngamplek kalau jagoan nggak punya duit malam ini mah. Kar, makanya gua damai sama lu. Gua kagak punya duit. Bahkan gua lagi menderita di rumah tangga gua, lu mah nggak tahu. Oh, jadi lu lagi menderita. Bini gua disesar di Mitra Husada. Mana gua nebus kagaknya duit. Oh, jadi disesar lu nggak punya duit? Kagak. Emang lu nggak make MJJS? Jangan lagi MJJS. Andomaret Alfamart gua nggak punya, tolong. Bukan ke Andomaret. Itu yang kayak orang-orang kalau berobat ke pakai emas. NJJS. NJJS. Kagak punya gua. Kar, hey. Damai gua yang muda, yang tua lo. Bagaimana cara dapat duit? Begini. Ya. Kalau memang pikiran lu dipuyeng sama gua juga puyeng. Terus lanjutannya. Sekarang sebelum kita berangkat simpang perapatan. Terus kita tengok pimpinan bagaimana cara bicaranya. Oh, yang tua daripada kita. Oh, jelas. Dia yang punya pendapat. Benar. Gua bagaimana kata lu? Ayo, jangan. Kapan waktu cari? Ayo. Sekarang juga. Rokok cap ombel. Rokok apa itu? Rokok ombel. Nggak pantes lah kalau rokok pakai cangklong, pakai onbol. Iya. Dia mah yang pantasnya 1, 2, 3. Ah? Pantasnya 1, 2, 3. Iya emang bener. Rokoknya Samsu. Di Samsu emang kalau misalnya pakai celangkong mah. Itu kagak salah, itu adanya di atas. Ah? Kagak salah. Kagak. Tadinya di sini. Jadi gue pindahin kemari, ngemadu jadinya kemari. Oh, begitu nyumpel kali ya? Ah? Nyumpel. Nyumpel. Oh. Iya. Kali ini Bapak Kecuk kali dia ngasih Samsu begitu. Bagus itu. Ah, cangklongnya bagus. Mudah-mudahan bagus ini cangklong. Coba kalau coba nih gua jajal. Ih, bagus juga tuh ya cangklongnya. Woi di. Boleh buatan dari mana itu? Woi, dari Bang Asmun dibagi. Oh. Padahal biasanya di empang. Wah, biasanya di empang padahal. Di empang dia mengetrik aja bikin cangklong. Begitu ya. Waduh, mantap ini rokok. Coba sekali lagi. Wede. Wah, bukan main mantapnya. Lan. Jadi. Ya, si Bendot yang dikatakan raja hutan. Si Bendot paling jago. Si Bendot paling jago. Si Bendot paling kebluk. Si Bendot kebluk. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya bengkok. Biasanya kalau jagoan mah tidur di kandang babi. Kagak sanggup. Kapiran gue diperbutin. Namanya kejago. Waduh, dikira mah teteknya kali ada atuh. Waduh. Ya, si Bendot yang dikatakan raja hutan hidup di dalam bentengan sama istri si Bendot. Kena iseng kalau di bentengan sepi. Hah. Ya, sebelum anak buahnya sampai, panggil saya punya istri. Ibunya. Apa sih? Manggil-manggil melulu. Ibunya, ibunya. Ada apa manggil-manggil terus? Ada apa? Ai. Gua kira 5 hari ke sono-sono nengoknya. Apa tuh? Hei. Waduh. Orangnya mah dibagi duit. Udah yang banyak kan. Buat ntar Neng beli beras. Buat Neng beli beras. Sama setor yayasan. Halo. Idi, pinter nih lelaki ini. Di sini. Coba Neng ini. Ah, Neng itu. Bentar dulu. Ke duit mah rumahnya. Dasar. Lelaki pelit. Kuburan sempit, laki mau binti pelit mah. Bentar gua aturnya kalau udah banyak. Alah, bentar-bentar di dalam ntar ngebagi Neng. Bang Bendot. Bang Bendot. Ya. Waduh, ngomong-ngomong walaupun jadi juara ke dalam hutan, Pak, bininya memontok amat wah, ya. Tuh, mana demplon. Hei, apa tuh? Minum. Oh, es minum. Biar begini ganyan. Iya. Boleh perebut. Oh, perebut sama pegawai. Ah, sama pegawai. Bukan. Sama keamanan. Bukan. Sama lurah kali. Sama anjing air. Buset. Parah amat mancing air. Iya. Bang. Ah. Kenapa mau dikasih duit, Neng mau dikasihnya es? Enakan es langsung ditegorkan saja. Emang bini Bang Bendot ini yang pertama ini? Yang pertama. Oh, kemarin yang saya ngeliat di Gili Miring itu yang rambutnya merah. Jangan berbilangnya. Di. Ya mana Bang? Ah. Yang di mana? Kemarin kan saya mau ke Kalibaru. Iya. Begitu ngeliat Bang Bendot. Terus? Bawa motor. Terus lu ngapain dia? Main goncengan. Main boncengan? Iya, rambutnya. Sama siapa? Rambutnya pirang, nggak tahu nama siapa. Mana tuh orang tuh? Berani, ya, berani. Ngeduain Neng berani emang. Ah. Wah, kalau ditekuk begitu udah gak sanggup udah. Silo. Melawan juga rasanya empuk. Jangan berani-berani sama Neng ya. Waduh. Jangan macem-macem ya. Jago ditekuk sama bini kudu membleh. Iya. Jangan iya. Duit tuh sini. Ah. Duit. Ntar. Buat modal dulu gua tuh. Mana Saya mau modal dagang ikan. Beranian selingkuhin Neng ya. mana mau jair bikin mahal. Mana habis nih jaringin mulu si Asmun jadi. Udah sini duitnya. Ah, Jangan dirogoh-rogoh dah. udah tenang pokoknya mah. Masalah duit gampang. Hah? Gampang. Lo udah masak belum? Belum lah, belum dikasih duit. Boleh jadi Bang Bendot. Hah? Boleh jadi nggak mau masak. Orang ayap mulu kemarin ketemu di Kampung Melayu. Nah, Iya. Begitu lagi kongko sama tukang ojek. Tukang ojek dikasih duit. Berisik. Tukang ojek dikasih duit. Gua pengen tahu. Kenapa? Lu tadi kemana? Ke Kampung Melayu. Kampung Melayu. Iya. Naik apa? Naik ojek. Kenapa lu gak pakai duit? Ayo. Atau ojek udah bayar. Atau ojek gak dibayar sama saya mau dibawa pulang sama dia. Lah tapi gua. Kenapa gua? Susah nyesek gua. Kalau tukang ojek ngasih duit. Lu, padahal lu bakal goblok pada ngaji. Nih kuping dengerin kuping. Neng naik ojek. Terus ojek dibayar sama Neng. Budak bener. Bohong Bang Bendot, bohong. Usah kuping gua beresek tengah. Aduh, Neng ngomong kemarin Neng. Bisa coba. Loh, nah, gua mau mandiin ayam dulu kalau apabila ada tamu datang. Ya udah begitu tugasnya emang. Jagain ayam melulu. Awas ya, bilangin gua kalau ada tamu datang. Gua mau mandiin ayam dulu nih. Ya udah. Ayam melulu dielus-elus, Neng mah nggak dielus-elus. Punya laki. Ayam melulu yang dipegang-pegang, Neng mah nggak dipegang-pegang. Ini kayak ada suara ya. Itu suara dari mana itu asalnya? Perasaan ada goa. Tuh. Terowongannya gelap amat kan? Tuh siapa ya? Ih. Kar. Salah nggak nih rumah pimpinan? Kayak ada orang ya? Rong. Ini rumah pimpinan. Oh ini. Hei, siapa lu? Masuk-masuk rumah tangga gua lu. Hei. Ini perempuan kalau baju serba putih gua bilang kuntilanak ini. Terus? Adanya di hutan. Berhubung cakep. Ini pimpinan. Oh ini. Iya. Ini lu emang siapa lu ini jelek-jelek begini? Pok. Iya, kenalan dulu. Enggak lah, enggak. Takut. Gua mau takut siluman doang. Kar. Perasaan dulu bini pimpinan, perasaan gua nih yang gua ingat dulu pernah di bentengan. Pimpinan bininya lurus, nggak berbodi, mana tulang mulu, mana legok, matanya ini mah lain ya. Atuh dulu, atuh sekarang mau udah disuntik, atuh bohai. Dulu kita belum ngerampok di daerah Kalimantan. Sebenarnya perempuan mah awalnya mah songgeng. Hah? Songgeng. Begitu berhasil ngerampok. Apa lu kata? Gua songgeng. Bohai. Bohai bukan songgeng. Ih. Coke. Songgeng bahasanya apa songgeng? Lu tahu amat itu panjang geblek. Pak. Yaelah. Iya. Ngapain lu? Ada. Ngeliat apa? Nggak ada, gue mau punya cincin. Di kaki ini anak. Gua takut ngambang doang. Masanya udah lama gak kemari. Coba nih. Kalau lu emang bener-bener temen laki gua ya. Coba gua pengen ngaduin lu mama lu dulu. Waduh. Gua pengen jago. Ntar dulu, waduh. Coba gua pengen tes dulu. Oh, mau ngejajal. Barong sanggup lu. Ada apa malu? Hah? Kenapa lu ngekelepak di sini? Ada siapa? Gua baru mau nyariin celana dalam. Buset, ngekelepak di mari lu. Ada siapa? Ada temen gua. Kenapa lu di sini apa? Centang. Sama siapa? Bacok bang, bacok. Neng ono no, satu lagi bacok. Oh, neng ono. Ngapain? Neng tadi dijatuhin, ditindiin. Oh, oh. Kutiga. Yang satu lagi bukan yang itu. Acok, acok. Iya, iya, abang. Bukan yang itu. Nah, nolat, nolat, no. Tuh, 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 tuh. Kesini bang. Mau apa emang manggil? Lu tadi bacok lu sama laki gua lu. Pakai manggil-manggil. Ih, wow. Mari. Mau apa? Bang Benot mah nggak tahu. Iya ya. Nggak tahu Bang Benot mah. Terus ini kita. Kalau empo hidup berumah tangga Bang Benot keremak nggak kebeli. Jih, masa iya keremak doang nggak kebeli? Kalau orang saya yang mencari berdua masih barong. Emang berdua yang mencari? Itu laki saya ngapain aja? Makanya laki empo mau kayak penyakit busung lapar. Badannya degong berbuncit. Apa? Bang Bendot sebenarnya masih bongkar, mengganteng masih bongkar. Empo ngapain milih si Bendot? Di. Bongkar ganteng tuh. Apa? Benar. Lagi sedang asik-asikan lo. Ji, si abang kenapa nengin diomelin? Tadi lu berisik-berisik sama siapa? Oh, nama temen abang. Hah? Ah. Wah. Tikwa. Kenapa sih? Bang. Nah, enak. Tuh, kan enak. Udah. Op, bongkar. Waduh. Arepan, waduh. Kar. Untung lo nyari. Wah, Bang. Neng abis dah, Bang dah. Duh. Neng pada gerok ini kayak pantat Neng ini, Bang. Aduh. Waduh. Ngos-ngos. Jadi lu. Lu kenapa? Kenapa lu emang? Dia gua jatuhin, kenapa lu dipeluk? Lah, dia megang Neng di belakang. Siapa? Oh, orang gila. Lu yang gajen. Itu Neng yang gajen. Di hutan, lelaki gua doang. Oh. Wayam. Buyung. Itu. Aduh, gua malah punya laki temen PA semua lagi. Ayo. Ayo, cuplut. Ih, cumi cuput. Bang. Cumis. Sampai saya. Woi, si bongkar anak buah dari abang. Bongkar anak buah dari si Bendo. Butut, iya. Bang, butut. Iya, tong. Iya cium dong. Cium dong. Weda. Waduh. Kenapa nafsu amat lah sama gua ya? Udah, gua mau cara begini gua pulang dah. Mau pulang? Hah? Gua pulang. Ya udah pulang. Ya udah sana pulang. Nyewotin gua. Lihat bini pepelukan di depan gua. Pulang. Mending aja. Gua pulang nih. Ya udah pulang. Hah? Pulang. Bang ojek satu bang, gua pulang nih bang. Siapa? No ojek. Kagak bang, kagak jadi. Katanya mau pulang. Jadi. Atuh neng mau ditinggal, atuh dapet. Yang mendingan dikit bang. Pulang mah bayarnya hilang. Iya, bayarnya buat neng tar. Bisa jadi. Pak. Oi. Pak. Oi. Gajah bareng nyampe. Pak. Oi. Sehat pak. Alhamdulillah sehat. Itu duit jatuh numplok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Getok. Ih, rambut jegeng. Itu rambutnya mie. Waduh. Di sini istighfar. Ya, istighfar. Saking anak buah jadi. Astagfir. Barusan diapain sama si Barong? Dipeyuk. Dipeyuk di Hah? apa ya gua tadi? Entot. Sudah kotok. Ini anak nih. Itut. Masih itu. Bagaimana? Etut. Tutut. Itu burung. Burung tutut. Butut. Bang, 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 mendot. Saya anak buah abang nyampe berserta sebok. Mbok. Jawab, ayo jawab. Mbok. Suara gua gede ya. Wah. Suara gua gede. Wih, suara gua. Ya. Hei, Hai cewek cuai, ai. Jangan cemak-cemak. Cemakan cemacem. Siapa lu emang? Siapa lu emang? Ih. Abang. Kalau bini dituin orang mah tolongin. Kalau jadi bini harus berani jago. Hormat. Karena gua jago. Suruh hormat. Iya. Hormat. Gerak. Siap, Bapak. Siap, Bapak. Apa sih lu? Orangnya mah rajin orangnya mah. Abang. Orang menang di laga-laga begono, abang ngelawan apa, Bang? Atau menang malu ini tuh semasrak ratatat. What? Weh, terbang. Ntar lu gua pulangin ke Sangiang lu. Ngapain ke Sengiang? Ah, Ngapain ke lu Sengiang? bukan orang Sangiang. Ye, orang kayu bongkok. Iya. So tau. Ah, So tau. di sono mengoyos lu. Biarin, Bro. Laki bini berantem udah biarin kita mah nantepin aja. Bukan Wiwan di mari lu. Mbok. Syukur-syukur si cerai, iya. Mbok. Mbok. Diem ya. Bang. Barong nyampe sama bongkar. Ayo, laporan, laporan. Barong, Saya bang. sampai lu di tempat gua. Alhamdulillah saya nyampe sama yang tua. Bongkar. Ceritakan. Bang. Hai. Kar. Ayo ceritakan. Lu beri salam dulu dong, baru gue jelasin. Tadi gua udah beri salam, Bro. Terus? Pimpinan minta penjelasan. Iya. Ah, jadi begini Bang Bendol. Ya, ya. Memang jauhnya saya sampai mengingat abang adalah pimpinan kita. Susah senang makan garam memang udah urusan kita. Ya, Abang juga dari ngajarin goblok sampai pinternya abang yang ngajarin. benar ke salah? Memang simpang perapatan bang kita punya perbuatan. Ya. Di mana manusia sekelebat, uangnya kita ambil. Nah, Bila mana bergerak kita mampusin. Mau kemana abang? Mau kemana abang? Ih, gua mau gedek sama dia. Hahaha. nongkrongnya ngapain tuh anak? Neng neng mulu. Cuman ada cumannya bang. Ah, Semuanya petang-petang adanya di abang. ya, benar. Memang gua juga lagi ngeharap-harap lu berdua. Ah, Iya, iya. Sedangkan gua juga tuh sendiri. Hidup di bentengan, bini gua lagi kebingungan. Aduh abang udah enak. Mau masak kagak punya beras. Aduh abang udah enak aja abang mah. Ah, Tinggal di goa dalem. Iya, neng nggak punya beras bang. ya, usin hujannya doang enak kok. Ah. Nggak punya beras bang ngutang pok. Ah, Ah, Utang. Utang ah, udah ada sejuta semiliar nolah mau warung. Nggak dibayar-bayar nih sama cecunguk. udah pokoknya mah tenang, tak tukang warung gua bawain golok. Terus impas gitu. Kalau misalnya dia nagih gua bacok sama gua. Aduh, belagu Siapa ah. berani harus benot. Ntar kalau abang di penjara neng sama siapa? Ah, Kalau abang di penjara neng sama siapa? diam di rumah kawin lagi awas lu. Atau kawin lagi lah. Gua empos lu. Apa tuh suruh ah Ngomong apa? Lama amat, seumur Mbok. hidup. Ah, Apa di penjara seumur hidup ya neng kawin lagi. gua pulangin ke Sengiang. Kesengiang mulu ngomong. Bagaimana menurut abang? Sekarang begini, kita cari uang. Oh, jadi Di gua. mana sih Bang Perapatan? Di situ kita punya perbuatan. Oh iya. Iya, iya. Ya bang. Sini. Neng mau ditinggal lagi. Iya. Udah tenang. Sini dulu. Orangnya mah kelokan bininya mah. Abang, jangan ditinggal. Sini. Neng ditinggal mulu tiap malam. Waduh. Eh. Waduh. Neng sendirian. Ya ilah. Sini. Ya, Abang. Nih. Ayo. Pelan-pelan ngomongnya. Habis gua bilang di mana? Gua mau berangkat. Oke. Hah? Ya. Mau cari uang. Heeh. Lu nang diam di rumah. Iya, tapi Neng ini. Apabila ada bontotan di depan rumah di bentengan, Nah. Waduh. gua bacok. Hah? Terus, Mau ngomong apa? aku bingung. Ayo. Bang, Apabila bontotan di sini banyak, berarti lu selingkuh. Bang, tapi kalau abang pergi ntar Neng tinggalin duit dah. Udah tenang. Tinggalin bener ya. Ya. Mana duit? Gua tinggalin. Iya. Nih. Kasih bang. Ih. Nah. Udah, ayo. Ya Kita udah. berangkat. Ayo, bareng. Abang, salim dulu. Ya. Aduh sayang. Ya udah, dadah abang. Dadah. Muah, muah. Ingat Neng ya di sana ya. Awas jangan selingkuh. Pegel punya laki lah. Mending ngeberesin rumah dulu lah. Udah jangan tata tete sein. Besar gua angguran jati-jati mulia. Kalau lemes gua ngagoes. Itu lagi si Samin. Nengong-nengong melulu. Bilang mainnya di kebun besar gang setan apa ke jati-jati mulia ke bling-bling gua. Anjak. Apa rengkot si kaki gua. Ah, jualan lagi. Oi, goda. Bang, siapa mau beli goda? Alah gua. Ah, nenek tompel begini lah rasanya pantat gatel. Tadi jatuh. Nggak ada syukur begal. Aduh. Mana Bapak RW? Mau ngahibur Bapak RW? Enggak, ini mah masih pada ada tuh, pada kumpul dia juga tuh. Ada. Ya, Bapak RW. Aduh, atuh main di rumah Bapak RW kah jati-jati mulia. Pak RW ciing segala. Aduh. Duh. Nyemok kalau gua. Apa jangan di. Duh. Ada. Gondau. Gondau. Mau ngerokok nggak, Mak? Ah, nih rokok nih ntar nih. Mari. Heeh. Punya mau buang bontotan jangan di panggung. Sial, duh, kayak melentung jempol gua. Gondau. Rokok tuh, Mak, rokok tuh. Mari. Bagusnya gak ada dia ini. Gondau. Dasar teman. Mati lu. Mati lu. Wah, minum Wak. Kalau pedas mah Wak, minum Wak. Minum. Oh, pengen kecing. Gondau lepek, gondau. Celana gua basah ntar dingin deh, mana atu-atunya celana sia. Mak kremek ada, mak kremek. Hah? Kremek. Mata lu. Woi, mata gua perih beneran sia, taruh saus tuh. Emang si Asmun habis diulerin genjernya. Mana Bapak RW di? Ada no di depan. Iya. Masih no, Pak RW lagi ngerokok. Makanya dia. Aduh. Di depan. Dadakan juga dia manggil Nia. Wih deh. Tangan udah gatel, tangan jadi. Apa melototnya sein? Apa ngap-ngapan gua sein? Gondau. Tuh. Tuh. Iya. Tuh, Pak RW kecu tuh. Bapak RW kecu. Waduh. Mak kangkung ada, mak kangkung. Kagak ada, habis. Wak. Hei. Kangkung ada, Wak. Mana? Tuh, Wak. Tuh. Mana? Tuh. Aduh. Ayo, jangan pada bengong aja, panjak. Mau ngapain, Mak? Minta lagu. Minta lagu? Ya. Asal ma nyanyi, pukulin. Minta sampai ngasih, Mak. Ai, warung bingung gedong sawangan. Ada. Nenek-nenek kayak nyerong motor. Ih, sial bener gak? Atuh Mak ngomong. Kalau misalnya ai itu harus digosokin. Iya, kalau nyanyi gosok. Dasar ngerokok sembali anjak. Ini mau digosok apa mau dipukul? Mana dingin lagi. Ai, warung bingung PRW gedong sawangan. Aduh. Ayo. Habis dah bedaknya tuh. Oh. Habis nenek. Loh, digerebek masa gara-gara. Aduh. Aduh, no, ntar ditambahin no tuan rumah. Ya, sama RW ditambahin no. Ada tawa. Waduh. Waduh, ngurut ini bang, ngurut ini bang. Aduh. Ih, sial bener gak? Gondau. Urut lagi aja itu. Gondrau, mata lu gondrau. Gondau. Tawa lagi. Ayo kemana? Dong ding dong ding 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 ding. Oh begitu kalau nyanyi dipukulin. Udah. Ai. Garamnya kagak ada. Itu sayang awan mukulnya, aduh majikan bukan majikan ya. Majikan ya. Ai keramat apa Pak RW di Kali Angke. Sayang adanya Pak RW Ibu RW. Bayar saya komisi. Ini kenapa? Ai keramat apa di Kali Angke? Tadi siang jadi jimat apa Pak RW yang Pak RW pakai siang hari malam saya tangisi. Apa pada lecek awak gua. Mana dia Pak RW? No, dia no kemariin no. Aduh, pantat gua gatel lagi. Aduh. Gatel apa tadi nyari gunda di sawah. Belum mandi emang nenek-nenek jorok. Mandi sih udah di sana orang tadi. Mama. Ya. Udah tua. Pikirin kuburan di mana ditanam. Kain putih berapa meter? Pakai segala, pakai kalung, pakai anting. Ini anak yang begini nih. Emang tadi turunan jablay kali mama ya? Bisa. Dulunya lagi oyotnya begitu. Woi, atuh kayak gini juga. Turunan jablay. Waduh, anak yang begini. Pakai pengen nyanyi, pengen disawer-sawer mah kentut. Ih, pun sawer sama kentut. Tuh, tukang gamang ketawa bilang sawer sama kentut. Manggil-manggil Pak RW, Pak RW lagi ngitung duit. Belum, masih sore ini, masih sore. Ya Malenong udah dibayar tadi siang. Ya emang gak pakai ngebukain ampau, siang udah dibayar Lenong. Waduh hebat Pak RW mah hebat. Atuh, siapa dulu? Ini mah yang punya pik 2. Atuh iya. Gogo mulut tiap hari, sekarang empang udah pada ditutup sama si Dayu. Dia ke sawah nyariin gunda, bobo gunda. Mending laku tuh gunda. Orang mah ke Jakarta ke sono ngebeca. Udah gak ada beca, nggak laku. Itu ngomong muka jangan ngadep ke sono. Ini saya lagi ngajak ngomong emak. Iya kedengeran sama kuping. Atau kedengeran sama kuping atau ngadep ke se. Weh bebeneran masih dia sakit bebeneran. Ngomong bukan ngadepin anak. Ngadep ke sono. Emang sakit, Wak? Emang sakit. Emang apa itu? Emang itu apa? Sumur apa-apa? Peot sosisnya gak? Wah, bagus. Sosis mendingan kasih cucu sosis no. Punya sosis mah goreng. Waduh. Suruh beli dia mah sosisnya, suruh beli. Atau itu sosis emak kalau ada mah kasih mak. Woi satu-satunya sosisnya gue udah peot, udah peot. Atau sosis ada di dalam kain. Atau disimpan. Coba kayak apa itu sosisnya? Hah? Kayak apa saya lihat? Ya, itu mah sosisnya ini. Nggak boleh. Orang mah sumur punya sosis. Tete udah gede sebelah begitu. Nyotin aja sama anak gua, sama cucu gua segala. Najis. Ngenyotin tete emak. Kaki udah kanan semua. Iya, jebrung bango ini gua. Itu anting nyolong di mana? Ya, gua mau apa ya, gua mau. No cucu panggil no cucu no. Mana lagi cucu lagi? Nurun ke emaknya nih. Nenek-nenek tolol. Kenapa jadi nurun? Emaknya mah baik. Pemales segala orang mah banyak gudang, banyak pabrik tuh masuk aja orang mah. Ngapain? Aduh ngapain? Emak angguran ke sono kuli bangunan. Waduh. Naik ke atas kali aja emak kesetrum. Wih nenek boro-boro manggul. Mau emak kerja di itu. Di mana? Di Indomaret. Di Indomaret? Iya, mama cuma nggak capek, cuma ngeluar-luarin barang mau. Oh, belanja. Ngeluarin barang. Bukan gitu, mama ngeluarin barang. Bukannya barang yang di Indomaret. Barang emak, asal ada orang emak keluarin. Atau dijepret bocah. Mahal gajinya itu. Ya sebodo amat. Masa iya jadi orang gila gua. Asal ada orang belanja. Waduh. Barang mah keluarin. Amit-amit. No, cucu panggil no. Si Cici. Lihat anak saya mah demplon jasa. Mana lagi nih cucunya nih? Ya, pengen nampar-namparin aja. Ye, nenek-nenek nggak mau matinya. Ntar siapa pandem hidup-hidup. Segala mati kagak mau. Mati lu, mati dah lu. Mati motoyot lu mati. Aduh, anggap. Ya Allah, kira-kira Cici. Ntar duitnya Abi pakai ngurut lu. Oh, dia dapat duit tuh kata Udija takut abangan. Duit boleh ngejual kuda atau bawa sini, Mak. Jangan dipegangin aja mana dia. Mama nete sama Mak Toyot. Mak Toyot nete. Kempes. Cek, gua udah asal bangun, Mak. Udah Lu kan gak punya duit. Ah, tadi lu bukan nyari duit, lu dari mana lu? Ngayap mulu lu. Baru pulang lu ngayap mulu. Jangan nurut ke mama moyang, ke mama itu lu, nenek moyang lu. Oh, jadi lu tadi habis ke Jablay. Pantes jalan apa begini. Nih, lu kan tadi belum ini. Sekarang emak pengen dikasih kopi dulu sama lu ya. Iya, no, ambil no, no, no. Ayo, lu ngopi-ngopi apa kek? Kali aja Pak RW no, sama Bu RW masih iya, ada. Di sana ada Bunda Haryati udah pulang kali ada ya. Teman-teman dari TikTok. Oh ada, iya udah. Ada. Kali aja ada yang dari Pekayon. Ada Bapak Atta. Ada Bang Marta. Iya, spesial ada juga Bang buat Adar. Ibul yang punya kemandoran. Satu. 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 Spesial juga buat Bapak Baru, Bapak Gana. Oh, indah sekali duduk di tepi pantai sambil ku kenakan. Ayo Bang Marta, Bang Maru. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan barangnya. Aduh gagah perkasa, sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsa. Buat Cici tuh udah sampai. Biar ku kagumi, Mami Mamong. ku ingat selalu. Mama Tia. Buat Mami Mamong, Mama Tia. Buat PKLB Bapak Gana. Ada Bapak Gana mah, kali aja dikasih duit. Ada nih tukang bakso. Oh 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 indah sekali. Hai duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan Bapak Gana. Kisah si Baba Marta. Ayo Maru. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Bang Maruf ganteng sekali. Ayo. Sangat menawan hati, kebanggaan seluruh bangsaku. Dia ku kagumi, Buat Bang Marta. dan ku ingat selalu. Oleh Serial. Ayo Maruf, Bapak Gana, Bapak Gana, Bapak Gana yang punya kembang. Oh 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 indah sekali. Mama Hai Tia. duduk di tepi pantai sambil ku kenangkan kisah si Abang Marta. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng lengkap dengan baretnya. Bang Maruf ganteng sekali. Sangat menawan hati, Bang Maruf, Bang Marta, buat Partai Mamat. Dia ku kagumi dan ku ingat Ya masih. selalu. Buat Bos Nasir, buat Pak RW, keluarga besar. Bapak Gana, ayo Maruf. Oh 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 Tuh udah seger dia. Udah dikasih Mak kopi. Toyot kenapa nangis? Nggak ada yang bagi duit. Nggak ada yang bagi duit. Ya kasihan amat. Nggak bisa senenan ya? Nah panggil lo, kan ade lu no ada. Panggil ade saya dulu nih. Panggil nih, lah. Pegang barang. Dedi. Kenapa itu? Oi, oi, kenapa itu lu pakai celana ke situ? Itu celananya kenapa sebelah-sebelah? Astagfirullahaladzim. Aduh. Itu kenapa dia ini? Tuh, Mat PA lu, PA, dah semuanya. Aduh itu kenapa pakai sepatu sama sendal udah sebelah naik celana. Bapak udah pulang belum? Tahu amat lah, bapak lu pegal gue punya laki. Dimodalin bapak lu mah, oh, nambel ban. Modalnya habis, kontrakannya habis. Jualan apa lagi, apa aja kagak ada majunya tuh. Anak-anak makoyot lu tuh. Nih Matoyot nih kebanyakan yayasan kayaknya nih. Woi, udah gak berlaku KTP-nya. Itu lu yang benar, jadi yang benar. Iya udah kering mah. Jangan begitu. Itu sendalnya ganti. Atuh sebelah lain. Atuh miskin mah miskin aja kita. Lu mah nyolong kali ya. Jangan suka nyolong. Mak adatnya kalau orang oyo mah adatnya itu. Makan ngajarin anak. Ngaji. Aih mati dah lu, mati dah tuh, mati dah. Jadi, nah. Boro-boro makan. Ditinggalin beras seleter udah 2 minggu nggak pulang-pulang bapak moyang lu. Mau jajan apa? Bapak kan keluar juga nyari duit, Mak. Nyari duit juga mana? Agak pulang-pulang. Nggak mau lah ikut pulang. Tukang kredit kali, Mak, lewat dulu kali, Mak. Bilangin nggak punya duit gitu lah, minta maaf ya, emang ada ngeridit. Suara mah suara. Mak kayak baba. Coba lu lihat lah, gua mau males sudah. Di, baba. Bang kita pengen makan, Bang. Pengen jajan, Bang. Baba kemana aja baru pulang, Bang. Tuh lihat anak. Pengen jajan. Baba pengen makan, Bang. Kasihan Dedi belum makan, Bang. Jadi Bapak juga udah cukup berusaha toh sama adanya buat makan kamu. Ternyata Bapak belum berhasil. Bapak sudah keliling-keliling kampung toh. Namun ternyata dagangannya nggak laku. Walaupun Bapak pulang nggak bawa hasil, tapi Bapak harus tahu keadaan Dedi, Bang. Dedi juga pengen ngebantuin Bapak. Terima kasih selama ini Bapak udah kirim payah susah payah bantuin buat kita nih, Dedi. Biar Bapak tahu, Bang. Bangun, Dedi. Bangun dulu. Bangun. Bang. Udah bawa ke dalam dan tadi rebus. Pulang, Bang. Bawa duit, Bang. Ya, dibilang bawa juga kagak, dibilang kagak juga. Modal habis tadi. Bang. Ya. Setiap pergi pulang gak bawa duit. Anak kita boro-boro sekolah, Bang. Makan udah 3 hari gak ketemu temu nasi. Kenapa abang tega? Harusnya mah abang mencari yang benar buat anak-anak kita. Anak-anak kita pengen makan dari tadi. Abang apa saya harus kuli-kuli, Bang? Udah gak ada rumah sini gudang mulu, Bang. Dewi. Ya Allah, Bang. Dewi kudu maklumin abang. Abang sudah merasa lelah mencari nafkah buat anak kita. Lihat anak belum pada makan, Bang. juga belum makan Dewi, udah 3 hari. Makanya abang pulang Dewi. Nasib lemah, aduh sayang, bawa di badan. Maafin Bang, maafin Bang. Bagaimana ku tidak lidi? Aduh sayang. Lidi pada Bang Marta di dalam dulang. Abang mah tega, Bang, sama anak-anak. Tanya abang tega deh. Memang belum nasib abang yang datangnya belum. Bagaimana Bang Marta, saya nggak mau sedih. Bagaimana nggak mau sedih? Kalau sedih sekali saya punya badan. Ya Allah, harus kemana lagi saya pergi? Biru, biru, bukannya kain. Aduh, mati jadi tanah. Ya Allah, utang udah banyak Bang, utang. Sakit rindu saya bukannya main. Ada di mana? Ya udah Bang, Abang Nosa tadi ngerebus singkong, bapak lu ada ke dalam tong. Dan Neng masak air, juga jangan Emak mau maafin Bapak nyapuin, ya Bapak udah. udah jadi payah nyari duit, mungkin belum rezekinya. Udah ya, Emak Pak, mau ya. nyapu di depan bala. Ntar dulu lah, saya mau nyapu rumah bala amat ini. Beneran bala ini mah. Mending nemu duit kek 20 juta. Susah amat nyari duit 20 juta ya. Ipan ini ada apa ini ya? Nyangkut. Itu ngegubet. Duh, aduh. Ribet amat ini ya. Loh. Ini apa Pan? Ini kaca ya? Kaca apa ini? Tahu ini Bang ya kaca apa? Coba saya kaca. Ih, Bang. Segini mas saya nggak jelek-jelek amat ya? Iya kayak orang bukan kayak monyet. Ai, ai. Coba pantat saya. Ih pantat juga nggak pakai ditambal asli. Kan Bang, kenapa saya kawin sama orang susah ya? Dulu Bang kagak dikasih sama orang tua saya maksain. Mendingan saya pergi ke Jakarta. Kalau di rumah aja mah udah pasti repot. Bang, abang kan udah usaha apa aja, abang nggak dapat duit Bang ya. Sekarang mah begini aja ya Bang ya. Saya mau ke Jakarta, astagfirullah. Ya we, abang juga maklum udah susah payah sana kemari jualan yang dibawa dagangan lagi. Iya Bang, makanya saya sekarang mau begini aja. Saya mau ke kota, anak-anak rawatin abang di rumah. Sekarang mah Bang di sini juga tanya, Tadi yang kondangan siang lelakinya mah ada-ada kali 5 biji, banyak yang perempuan melulu. Dewi, makan. Abang bukan makan. Ngasih. Nya, bapak pengen makan tuh. Oh. Iya. Saya mau ke kota, saya mau perempuan. Saya bisa kuli-kuli nyuci. Saya jadi pembantu, ntar tiap bulan saya kirimin duit sama abang ya. Wi, apakah Dewi nggak tega? Apakah Dewi nggak tega ninggalin abang di Jakarta? Bang. Dewi kan seorang perempuan. Bukannya tega, kalau abang di rumah, saya di rumah, anak kita nggak ada yang sekolah, nggak pada punya jenazah. Wi, sebetulnya yang namanya istri mah apapun resikonya itu urusan laki. Urusan laki gak kalau lakinya yang pinter usaha. Maaf bukan saya ngecilin abang. Apakah Dewi nggak cukup menanam kesabaran? Bang, dari baru kawin saya sama abang, saya pengen dikasih makan, beli daging kadanan sekilo, setengah kilo. Belum pernah selama kawin sampai anak dua ngerasain makan daging. Kalau beli kiloan mah kali, kudu banyak duit. Di Padang sekarang 10.000 aja saya pengen ngecelak bang. Mungkin belum waktunya Dewi. Bang, nanti justru, juga kalau udah waktunya mustahil. Justru saya mau menggantikan laki. Saya mau usaha. Siapa tahu kita akan berubah hidupnya. Yang penting abang yakin percaya sama saya. Anak-anak kalau memangnya Dewi terpaksa mau pergi ninggalkan abang juga dan anak. Anak-anak kita panggil dulu dah anak-anak kita dulu. Cici, Dik. Jadi sekarang mah begini. Emak ngomong apa, Mak? Maafin emak ya sebelumnya. Lu kan ada baba di rumah. Lu kerja nggak pada sekolah tinggi, Pan. Nggak sekolah mau kerja di mana? Sekarang mah sekolah kudu punya ijazah. Minimal di gudang juga harus ada SMP. Maksud emak gimana? Jadi emak mau ke kota. Mak. Maafin emak. Jadi emak mau ke kota tuh, emak berorot dah tuh. Sekarang emak mau ke kota nyari duit. Emak ntar di sono mah jadi kuli-kuli apa, ntar emak kirimin duit. Emak maksudnya mah bener mau ngebantuin baba, ngeringanin baba. Cuman kan mungkin belum waktunya tepat, Mak. Gimana, Dedi? Kalau bisa mah jangan, Mak. Atuh ada emak aja Dedi sama Cici begini bagaimana emak jauh dari sekarang begini aja, Bang. Kalau saya nahan-nahan di rumah, saya juga nggak tega. Udah tuh, belum. Mak, jangan begini, Mak. Kita. Toyot ngepung-ngepung, apa pada gempor sejauh. Ma Toyot, kenapa meninggalin kita? Padahal makan gak makan lebih baik kita kumpul di sini. Ma, kenapa Ma tega ninggalin anak? Sedangkan Dede sama Cici masih kan butuh kasih sayang dari Mbak Dewi. Ma Toyot, begitu tega meninggalin Dewi, Ma. Kenapa meninggalin kita, Ma? Ma, balik pulang. suratan takdir begitu. Jadi terima keadaan apapun dalam keluarga kita. Tapi sesusah-susahnya kita jangan jauh dari keluarga, Pak. Jadi, iya, Pak. Mungkin emaknya sudah nggak tahan hidup susah dengan Bapak. Dia terpaksa lompat dari kita semua, ditinggalin kita. Gak apa-apa, yang penting kita doain aja dia biar sehat selalu di mana-mana. Tapi Bapak tahu kan, jadi sama Cuci masih butuh kasih sayang dari Emak Dewi. Apa boleh buat, udah biarin aja. Nanti ke suatu saat kita ketemu lagi. Pak, tapi kita nggak mau jauh sama Papa. Emak Dewi, balik Ma, jangan tinggalin Dedi sama Cuci Ma. Kasihan Bapak Ma. Mau pulang. Kami sini ya, doain aja, doain. Pak jangan pergi Ma. Bapak. Udah, jangan ditangisin aja. Aduh, aduh, jangan ditangisin aja, doain aja nih. Pegang nih. Dedi, saya Pak. Mungkin karena emak ninggalin kita. Karena kita hidup udah terlalu susah. Iya, Dedi bisa mahamin. Maksud Ma Dewi mungkin bagus. Iya. Mau ngebantu, mau ngeringanin beban Bapak. Ya karena emang selama ini hidup kita kekurangan. Pagi makan, sore kagak. Dedi juga jarang jajan. Mudah-mudahan keberangkatan Ma Dewi itu menjadi sebuah keberkahan. Dia nggak lupa sama keluarga, itu harapan Dedi Pak. Iya, iya. Udah. Udah, mendingan Cici bantuin ini dagang. Ya, ajak ke dalam. Iya, ajak ke dalam, Mak. Dedi mau ngeberesin kangkung dulu, bentaran dia. Iya. Mak. Iya. Baba kayaknya udah nggak laku kalau dijual tadi yang Baba pulang. Iya, terus bagaimana Tong? Atau Baba ngeloyok lah sebagai. Ya udah. Nyari-nyari. Udah Baba mau ke kota ya dah, nyari kerjaan ngadu nasib. Barangkali ya siapa tahu kita ketemu milik rezeki ya. Dapat duit kita pulang, siapa tahu kita nyariin ibu ketemu. Tapi Baba lagi. Jangan lupa pulang, ya. Lihat anak Pak. Iya. Baba mau nyusul. Yuk. Ini Dedi jajan nggak punya duit Pak. Mak, sekarang kan Bapak mungkin nyusul. Ya udah kita mah di rumah kita doain yuk. Kangkung udah yang layu-layu juga jual dah. Ilain, rame amat iniin. Hah? Mehem. Oh. Apanya? Mehem. Si Jakar sebutannya. Daerah Padepokan tempat tinggal. Tar dulu, gue belum selesai ngomong. Sialan. Ah, pengingatan si Jakar. Belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Di rumahnya janda kaya, jandanya kaya, semok, cuman pelit, sialan. Gua kerja, keringet kebool-bool, gajinya mah kagak dibayar-bayar, sialan. Apa lu? Alah. Ah, baik Kinari, sebelum si Jakar tinggalkan rumah tangga, pergi tengok punya pekerjaan. Gedor bumi, uji pendapat selagu-lagu. Kaki gua kena papan sialan. Ah, baik gini hari. Si Jakar pergi tengok si Jakar punya pekerjaan. Selamat malam buat yang punya wilayah. Selamat malam juga tentunya. Saya yang dinamakan Komandan Subroto di daerah Kota Kembang, Bandung. Minggu-minggu ini, bulan-bulan ini banyak sekali laporan-laporan tentang kejahatan-kejahatan yang ada di daerah Kota Kembang, Bandung. Saya Subroto hari ini, malam ini juga akan mencari siapa pelaku pembunuhan, perampokan-perampokan di daerah Kota Kembang, Bandung. Baik, saya akan patroli untuk di daerah pergudangan-pergudangan daerah Kota Kembang, Bandung. Baik, saya akan berangkat. Ih, masih rame, Cak. Bu. Kenal nggak sama saya, Bu? Kenal nggak? Saya janda, Bu. Janda orang Belimbing. Saya janda udah 15 tahun belum kawin-kawin. Pengen kawin mah, tapi laki saya nggak ada yang pada mau lelaki. Pengen kayak orang-orang gitu kawin. Pok. Nah. Pok. Iya bang. Emang jadi janda, Pok? Saya janda bang, emang ada yang mau berumah sama saya bang? Buset, kebenaran Pok, kalau emang Pok jadi janda mah Pok. Iya, saya udah jadi janda udah 15 tahun Bang Inyan. Emang sebenarnya mah dia mau lagi nyari istri, Pok. Oh, atuh pas atuh Bang Iya, Inyan. soalnya dia pengen ngurusin rumah tangga dia. Iya. Dia pengen dirawatin. Atuh itu juga saya sama, iya, pengen kawin begitu. Dicuciin, itu Pok. Iya. Lumayan alhamdulillah keadaan dia mah Pok. Oh, alhamdulillah ya Bang Inyan. Coba saya pengen ngelihat bisa bawa ke rumah saya Bang Inyan. Mobilnya gak 3. Waduh. Motornya 4. Ini atau itu yang saya cari. Lumayan lah Pok, pokoknya hidup dia mah. Iya, emang saya mau menyarinya yang kayak gitu Bang. Mau Pok kalau biar saya buat numpang hidup gitu. Mau Pok kalau saya unjukin orangnya Pok. Coba dibawa ke rumah saya sini Bang Inyan. Apa perlu dilihat orangnya? Iya, coba bawa ke sini, saya pengen ngelihat coba kalau kita setuju malah langsung aja ya kita udah nikah tenang lah. aja Pok ya. Iya. Terus saya unjukin ya, saya bawa orangnya ya. Iya, saya tunggu Bang Inyan ya. Tuh Pok, saya nggak jadi janda lagi. Ada yang mau sama saya. Mana ini Bang Inyan? Kali aja ganteng, kata dia mobil ada 3, motor ada 4. Duh, kok udah ngekepin aja di kamar dah. Mana ya Bang Inyan belum datang-datang ini. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Tapi orangnya orang kaya, Pok. Mobilnya 3. Dulu ini yang bener aja giginya tinggal satu diunjukin ke gua. Iya. Atau kesenangan mah kesenangan emang motor empat atau it. Ini. Iya kesusahan mati gigi tinggal dua ngunjukin ke gua. Halo. Nah yang begitu mau dibungkus saya dah, lemparin ke kali gede. Ganti. Halo, hai. Coba. Deila yang kayak begini. Atau ini mah sedang doyana udah mati. Empuk. Empuk di giginya gak tinggal dua kayak tadi. Sono lah. Di. Kalau, Pok. Iya. Kalau mas saya mah kalau kekurangan apapun istilahnya ada, Pok. Nggak mau lah Bang Inyan yang kalau yang begitu mah giginya gak tinggal dua. Kira-kira pembantu mau nggak, Pok? Pembantu? Dah kalau iya. Pembantu mah boleh dah. Hah? Boleh kalau pembantu mah. Iya pembantu buat rumah tangga empo ya. Iya saya capek. Buat nyuci. Namanya saya orang kaya, bebenah masih sendiri, masak sendiri. Emang saya mah pelit sih. Iya. Cukup. Pengen ngelihat pembantunya kayak gimana dah. Ya kalau setuju mah. Astagfirullahaladzim, kagak ada semenggal. Ya enggak. Empo bisa apa emang? Bisa masak. Masaknya apa? Apa aja? Di giginya ketinggal dua saya. Kagak ada yang masak. Ah. Tapi ngeliatnya apa? Ya, udah miring. Udahlah, nggak jadi lah. Lah, kagak ada yang semenggal jasa. Itu gitu-gitu juga, Po, yang ada di TikTok, Po. Yang ada di TikTok? Iya. Siapa emang namanya, Bang Inyan? Mega Rahasia. Wow, bukannya Syahrini. Mega Mustika. Deilah. Mega Mustika sih kayak begituan. Pegel. Punya anak 2 biji. We masak, saya, we nyuci saya. Tuh kerjanya anak tidur mulu. Pegel aja jantung. Kalau ada yang mau menusak kawin anak saya noh. Yang satu janda, yang satu perawan. Alna. Tuh iya, masih tidur, Po. Emang Po begitu nggak anak Po sama tidur mulu kerjaannya. Tuh begitu kelakuannya. Pegel. Saking mamanya awaknya gede, jadi nggak kelihatan pegel gak? Cih. Nista. Tak. Nih, gue kalau ada yang mau di sini, Bang, ada yang mau nggak, Bang? Paksain. Niupin nyuling aja, entar pantat kita tiup lagi. Ya. Ngaring semenggah udah punya anak. Kerjaannya begitu mulu. No angguran lo kerja no pada di dalam digili miring no. Buat ngempanin gua. Begini rumah melatak, apa melatak pegel kerja jantung nih gua mah. Sekalinya dapet lelaki begitu tadi giginya tinggal 2. Pembantu giginya tinggal 2. Emang gak ada tuh yang giginya rapat buat pembantu saya, Po. Yeay. Udah pinter ngomong sekarang. Mana itu orangnya? Bukannya si Sen bininya. Waduh. Darah mau gue di dalam. Bikin darah gue naik 200. Alna. Iya begitu Al, bantuin ya, iyalah. Bantuin gua Al, gua pegel lah gua. Bukan PA udah dia mau bawa ke grogol. Emang lu nggak tahu dia mau dipasung ke grogol. Dia nyetaknya mau bener ajar miring. Iya lu mau harus toge rajin belakangnya nyabu biar cepet dikawinin. Oh jangan berisik. Alna. Mami pegel. Orang-orang kaya bisa aku apa? Iya, pan gue pengen ngebangun ono rumah pan baru 2 lantai, selantai lagi. Aku mau bikin berapa lantai? Dia pengen niatnya mah 3 lantai tuh. Atau kalau kita bunuh diri, ngeri saya mah. Atau jangan bunuh diri gara-gara lu ngomong kawin sama si Toge bunuh diri. Kawinin, kawin mah gampang nong, nikahnya yang susah. Iya. Si Rista kemana si Rista? Rista. Mana si Rista? Imung-imungi, ku sentil sentil, ku kira pensil, nggak taunya pensil. Waktu ku tolol, aku nggak tahu yang tolol tolol. Lu tolol ke gua? Iya Mi. Sini lu. Apa Mi? Lu nyanyi-nyanyi, tapi lu ngomong tololnya jangan tolol ke gua. Kan kita nyanyi. Gedein lu gua. Masa lu ngatain gua tolol? Coba tuh bukan, kalau bukan PA apa itu? Mending kawin besok. Dia mah 2000. Udah kawinin kek, jangan kita mah diangkat nggak apa-apa lah. Coba, emak dikatain tolol. Atau PA emang enggak? Aduh mak, sakit mak. Udahan gua pegel, ngeliat centeng kagak datang-datang. Nih rumah gua udah amblata. Pak Centeng, kemana ini Pak Centeng ya? Tuh centeng, kalau kurang goceng kayak ngototnya minta ampun. Ya lu lagi, bukan nyari laki, biar ngejagain rumah nih. Kalau ada yang mau, masukin udah mau. Udah besok lebaran haji dah. Tuh, suaranya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, baru panjang umurnya diomongin. Iya. Ya, iya cium tangan apa ngomong gua? Dia galak kan lu, itu mah anak gua majikan lu bego. Pak Centeng galak amat. Lu yang gua gaji, lu gua gaji. Ngapain lu ngatain anak gua? Kalau gaji sebulan belum bayar gaji gua. Udah solo gak laku emang. Alah. Ngapa? Lu dari mana aja? Hah? Cuti ngomong seminggu 2 bulan baru kesini lu. Soalnya apa? Ya ilah. Yeah. Gua pengen nalan lu kalau orang bener mah nih. Gaji kurang goceng yang ngototnya minta ampun. Itu Romana ngos-ngosan amat itu Pak Centeng. Tahu. Abis ngomel dari belakang. Larian. Larian. Makanya gak kalau kesini naik ojek, Teng, jangan jalan kaki. Uang, uangnya mana uang? Kok? Iya bang. Kalau ngopi enak nih. Ngopi apa bang? Ngopi bubuk. Ngopi bubuk deh, ono tuan rumah kode pengen ngopi. Nyonya. Iya. Selama rumah tangga Nyonya saya tinggal bagaimana? Alhamdulillah sih Pak Centeng. Alhamdulillah kalau aman. Kalau masalah duit mah enggak hilang. Jangan ditanya kalau duit mah. Ya, kalau ya. duit saya mah banyak. Ada berangkasnya deh. Barang saya yang hilang. Hah? Barang. Barang? Iya. Coba ituin. Barang apaan? Ya barang yang di dalam rumah. Oh. Pak Centeng, sekarang gini aja nih ya. Di dalam udah pada habis. Oh udah habis. Iya, cabe, bawang, berasnya peralatan rumah tangga lah. Oh. Iya, Mi, kita pengen beli ono di pasar. Iya, ntar di pasar kawalin gua lu, Teng. Oh jadi Nyonya mau ke pasar. Iya, lu kawalin gua, apa tahu sendiri. Nyonya minta dikawal. Iya. Oh ya udah, saya kawalin dari belakang, saya intilin. Ista, coba duitnya ambil lo yang di bawah. Ambil no, yang tas coklat. Yang 2 miliar aja ambilnya, yang 20 juta taruh. Iya yang di pojok. Yang di bawah bantal bukan? Bukan di pojok. Yang di pojok. Pojok WC. Ih lama amat. Udah belum Rista? Itu galakan lu. Ngap begini gua. Sialan. Tuh udah dibawa. Ya. Udah ayo Centeng awal gua. Ikutin dari belakang ya. Banyak orang jahat. Jangan kemana-mana ayo awal gua. Ah ini deh yang disebut enteng-enteng berat menjadi seorang jiwa keamanan. Ah baik Kinari, saya intilin saya punya majikan. Di pirada buahnya layu. Kecipir ada buahnya layu. Kalau jambu hijau jatuh di tanah. Keluarga, vokal mana vokal kecil ini. Suruh. Sini. Sipir ada Soleh. Buahnya layu. Satu. Kalau jambu hijau Bang Marta jatuh di tanah. Kita cari uang. Di mana si Bang Perapat? Dipikir ada Bang Marta, jangan terlalu. Dipikir ada, jangan terlalu Perte Mama. Kalau memang ini orang sangat mencurigakan sekali di jalan bertiga. Baik, saya akan ikuti di mana jalurnya. Di ruang ada gajah biruan. Ada Bang Marta. Ya kalau gajah mati ditanduk kambing. Dibuang ada Bang Marta, jangan dibuang. Dibuang ada Bang Marta Madewi, jangan dibuang. Kalau sudah jadi memang mendarah daging. Ujung kain Perte Mama, kepala kain Perte Mama. Kain ada Perte Mama, direnda-renda. Bang Marta mana? Kalau dulu lain Bang Marta, sekarang lain. Makasih ya Tete. Dulu lain, sekarang lain Bang Marta. Jangan sampai Bang Marta Madewi dibeda-beda. Makasih Perte Mama. Ada Bang Marta. Terang bulan Bang Marta, sorotnya biru. Kalau sarang tawon di samping rumah. Ayo anak-anak, Mana Bang Marta? kita harus hati-hati. Kalau sebulan Bang Marta, Bila ada masih perluan Dewi tunggu. Kalau sebulan masih ditunggu Bang Marta, makasih ya, biar berkah. Kalau setahun memang terlalu lama. Iya. Di, kagak tahu itu Al. Iya, tadi ada yang ngintil. Tuh. Duit aman, duit aman. Bayang-bayang hitam. Sein bukan. Ih, Sein mau dong. Pecenteng. Sekarang gini aja Pecenteng ya. Ya, bagaimana nya? Saya mau ke pasar, mau udah nyampe kan di pasar. Ya. Pengen beli peralatan rumah tangga. Kalau Pecenteng kalau ngopi, ngopi aja dulu di belakang Oh, ya. ya udah, saya ngopi dulu. Iya. Kalau ada apa-apa, gebrak bumi 3 kali. Oh, Pecenteng langsung datang. Ah, enggak, orang kagak tahu. Udah, Teng, kalau mau ngopi-ngopi aja di belakang ya. Ya udah minggir. Gua mau ngajak anak-anak gua dulu. Minggir, gua mau terbang. Terbang. Neng, Minggir, minggir. numpang lewat dulu Neng. Oh iya, Bang. Ada yang ini Neng nih. Pengejek, tolong bawain air, air habis. Oh. Lanjut Neng, terima kasih. Iya, Bang. Iya, tukang es teh Solo. Iya, kalau ada mah 5 kardus. kali bener pulang. Ya udah minggir. Saya mau terbang. Ya udah. Awas. Hati itu bukan terbang, silat. Ya. Pegel. Udah sekarang kita belanja, kita cabe no. Udah lu kalau mau beli sendal sendal tadi. Oi. Si oi oi. Mau kemana? Saya mau ke pasar, Bang. Mau ke pasar? Iya. Bawa uang. Itu jelas lah. Nah. Jangan ditanya ya orang mau ke pasar ya punya Iya. bawa uang lah. Yang ini celakep. Jangan Bang, anak saya itu masih sariawan. Dia ini Bang, Apa? mau jadi janda. Masih perawan. Masih disegel. Bang jangan. Kalau di pasar, biarpun disegel tetap. Dipegang-pegang di mek-mek. Emang kirain tapi uli di mek-mek. Kalau ngomong jangan sembarangan Bang. Walaupun saya janda, saya juga punya harga diri. Siapa Jangan yang sembarangan. menghalangi si Bendot, pasti bakal dibinasa. Enggak Bang, misi ya Bang. Serahkan. Bang, misi ya. Oh tidak. Sekarang saya tanya emang abang ini mau apa? Saya mau belanja Bang. Mau belanja? Iya. Serahkan uang. Ya kalau mau uang mah tuh kerja Bang jadi tukang parkir kayak apa? Bagi gua tidak ada. Hah? Menjadi seorang parkir apa pantas? Abang pantasnya jadi tukang ikan Bang. Ai, adil. Kalau kenapa Neng? Ai, kagak mau gua. Kalau mau, ono dah monyong-monyongin kaleng mau. Ai, kapiran. Tolong jangan sakitin saya Bang. Tolong Bang. Jangan ambil uang saya Bang. Ampun Bang, jangan siksa anak-anak saya Bang. Kalau mau ambil dah uang saya Bang, jangan sakitin saya Bang. Lu teriak sekuat-kuatnya. Ampun Bang, jangan sakitin anak-anak saya Bang. Saya cuma seorang janda, udah 15 tahun belum kawin-kawin. Ampun, jangan ada. Ampun Bang. Biarpun menangis air mata dah. Jangan siksa anak saya. Bisa. Siapa yang ambil uang saya Bang. Jangan sakitin anak-anak saya Bang. Ampun Bang. Ampun Bang. Tolong. Ampun. Siksa. Ampun Bang. Tolong. Tolong jangan siksa saya Bang. Ampun. sakiti saya bang. Siapa yang? Kalau mau ambil duit saya dah. Lu dari mana aja centeng? Lu dari tadi gue udah digebukin lo. Salah. Anak gue udah dipanggul-panggul. Pengen dipanggul kata dia nggak kuat manggul gua. Centeng. Apa? Duit gua udah ambil centeng. Duit gua udah ambil tuh sama dia bertiga. Hoi. Gua. Kenapa lu ganggu gua? Mukanya jelek amat ini orang. Ih, sial amat anak. Ampun Pak Centeng. Bang. Aduh. Ini anak ngatas saya jelek. Hei. Kalau lewat-lewat lu dagang kepiting jangan campur urusan gua. Dagang kepiting, tukang ikan gua. Hei. Lu serahin perempuan, jangan campuri urusan gua. Oh, nggak bisa. Lu tahu siapa yang lu nginjak-injak, yang lu siksa-siksa? Gua nggak tahu. Majikan gua. Bang Enot, nih yang begini keras giginya nih. Apa lu bilang? Aki-aki. Apa lu bilang? Majikan gua. Jadi itu yang gua siksa majikan lu. Oh iya. Lu membela. Membela. Kecil awak lu. Kecil awaknya. Kecil-kecil bukan boleh ngerautin. Udah lama gua di Banten. Oh, di Banten lu mencari ilmu. Oh, nyari aku sama Sein. Buset. Nyari aku aja bangga nih anak anak. Teng. Saya bang. Lu jadi seorang keamanan matinya jelek, Teng. Matinya jelek. Di ujung golok matinya lu tahu. Oh, kalau bisa. Apa? Kalau bisa matiin gue di ujung golok. Berarti gua nggak matiin 3 jadi 4 sama lu. Keras juga gigi lu. Udah aja banyak ngomong. Undur-undur jalannya mundur. Lebih baik gini hari lu pulang daripada gue bikin malam ini lu nggak bisa tidur. Wah, ini anak. Macem-macem sama gua. Lu berani sama gua? Oh, jelas. Si Pendot Simpang perapatan tidak ada pernah yang mengalahin. Apalagi cecunguk seperti lu. Sudah ditutup. Bagi model keamanan lu centeng 1. 5, si Pendot nggak bakal nyerah. Tahu? Ai, udah nyerahin. Kalau gua merkosa sama lu apa pagi bisa. Berisik. Awas, apabila lapor dengan polisi, jangan coba-coba. Ayo. Kenapa ini? Hah? Kenapa? Saya mau ke pasar, Bang. Ya terus? Saya dirampok. Oh, dirampok. Biarin udah dia malah. Itu tangannya kenapa coba? Coba deh dibuka, Hah? Dibuka deh. Itu kasihan dibuka. Itu masih kecil kasihan itu. Coba. Ini coba kronologinya nanti kasih tahu sama saya kronologinya. Ini siapa ini penceteng? Hah? Bu, gini Bu. Ini anaknya dua. Kalau ini centeng. Yang dirampok apa aja Bu? Barang ibu ada yang dirampok nggak? Oh. Iya pokoknya barang ibu ada yang dibawa nggak? Oh ada. Apa-apa Bu, nanti saya catat Bu. Nanti saya laporkan langsung ke pusat nih Bu. Pak Panci. Pencenteng sini, sebelah saya sini pencenteng. Oh ini pencentengnya. Hah? Tunggir. Bu. Ini centengnya. Iya, centeng ini. Saya memang udah rada gila, makanya diikat di sono. Oh, jadi perhiasan ibu semua uang-uang yang di dalam tas itu udah dibawa sama tiga. Habis Pak polisi, habis. Oh, habis semua. Saya barang saya udah habis. Oh. Nah, udah sekarang begini ya. Laporan ibu sudah saya terima. Sekarang ibu pulang nggak apa-apa. Nanti saya akan cari lagi itu orang bertiga. Saya mau bapak. Nggak rela duit saya habis. Pak Centeng, tolong dibawa ibunya. Nanti takut nampak stres ini. Udah, mami mah pinter kan nyari duitnya. Udah, enggak cari di kelas ini udah. Goceng ada goceng. Udah, nggak ada, udah nanti aja nanti dia bawa ke sana. Baik, banyak sekali benar laporan-laporan dari masyarakat pemberontakan ataupun pembunuhan terhadap masyarakat. Baik, saya akan cari di mana tempat gerombolan-gerombolan tersebut.